Icche olo 23 tarik, 5 mas, 2012 Ingreji. Bangla olo 9 tarik, 2 mas, 1419 Bangla. Ei Lombuigat Toijong, Mizoram ba Bharot. Te tomare hille prai 1 ghonta 55 minute tomare dhormor upodes dilung. Bibhinno ei ranga habor ucche obohormo golle ki oi, duk habor ucche obohormo golle ki oi, suhormo golle ki oi, seni kelle kiju noi kiju koi duong. Seni onek manjor nana poroar bitorko tai. Sette tomare olode tumi ei satro satri hoite buro buri, lega pora sikke ba lega pora osikke manuj, jara pede bade hor ba asai bade habore hor, manuj matri ei duk padon, te manuj matri, poranbola matri dukko padon. Se dugottun ajere batte ajol dhormore jano, ajol dhormore tumi ei bujo. Te nokol dhormore jano, nokol dhormore tumi bujo. Nokol dhormo ortho ki? Mittya, ei jor nahi mittya pisum, puruj somprolap, basonik seran bhabore jano, manosik lub hingse ogyanore bad dibar ne chesta goro. Ar kayik prani hotte suri bebisia iyanore bad dibar ne chesta goro. Tahole ikke olode tomattun Mongol Sutror bisoy ninei tomattun gyan nei. Gyan nei ne tomar olode bana bana tomatte beder seder mongol age, kintu ham gotte bekkani mongolor asa ninei, suk santi nirapotta asa ninei hamani goro, bekkani oide tomar omongol. Jemon hillettun dhuri ene sunongotte, ei noite tali mali hoda, je seni hoide somprolap ba britha bakko oi, je hodagan nijor mongol noi, poror mongol noi, se hodagan nijeyo hole aro onjonottun bijor golle ba somoy bore borbad dile tare hoide britha bakko hoi. Britha bakko jara hoi hoi thebak, sei britha bakko hobakke manuccho jorma jormantore tara mittebadi, korkos basi, dol nei, bisiri, predo atta obakkoi. Tobe janibatte, sunibatte kiju noi kiju bijor guri pare. He, sei karone olode orohot kare hoi? Orohot hoide, orohot hoide ki ham? Mongol Sutro doge je nahi asoron guribo, te ekkale na ekkale te orohot te oi paribo. Mongol Sutro doge je asoron no guribo, te hono kale orohot te oi patto na. Orohot kare hoi? Orohot olode somosto dukko, somosto hostore olode dongso gore, mare pelai, tare hoide orohot. Jormo ona sibe ekko motto dukko, ma pedot tumi tana icche ami, tumi reni so. Ecche je janma 9 tarik, hoine Lombuiga, degree, gorom olode iyot bortomane 35 age. 35 onne amar ecche poran sotpoda. Mone hole satte parir, bijon biji parir. Mon jokka, thengore lamba, ure parir. Tobu je ettoman gorom. Tahole ei dukko, se dukko bujibode, ma pedot judi somile, mile pedot, monusoro mile pedot, te huguro pedot, suguro pedot, boda bidire somile hottoman ucche guribo. Onothikte jaga, bije hurung, hoto gorom, ei mabo doge, siyot nije hoto dukko pebo. Mabo judi nije tanana bekkom ole, nije nije bondo, bek bondo or. Ei je dukko upolobdhi guribatte olode ekmatro dan sil bhabona punyo hamani. Senotte ei jara ikkine jeda loi, jeda thagode, jara dukko padon, ei dukkon olode sadharon dukko. Ja hiju ei buk pora duk padon, ar iye duk, ei je pagolani lek sagor, oi mui pagol sikitse gora eccho. Ei seni olode ki bortomane je dukkoni padon, ei dukkoni olode mattore olode ek mon solottun ek mut sol loye para ei dukkoni. Ma pedot somile jettoman dukko, sei dukkon ar bangi hole honodin sombhob noi. O ma hoi no pare, hoda hoi no pare, emon je onothikte, onothikte jagat, te indi guri itte ado tumi. Te ei onothikte jagat je jormo lona, se jormo dukkonore upolobdhi guribatte olode nije gomona. Te senotte orohot, orohot olode ei kono kono orohot tara nije nije jekke nirod oi jebakkoi, Buddho somoy moddhe dega jai. Hono hono orohot agadot udine udi tara muri jeyondoi. Muri jeyon, heyeganot ar madit jori no poregi, hono seyangara no pore, dibbo agunnoi tara dau gojjon, tara nijore nije, siyen ki odhittan guri jan orohotte. Mo heyegan bile mui nirod ona loge loge, ja lub hingse ogyanore mare fele paribak, jormo jora bedi moron no thebo. Ei muribar agendi tara pujot guri agadot udibak, podda asone, dhyanot bojine boji nirod oi jandoi. Te siyot odhittan goronne, mo dehogan iyot dibbo agundoi, te iyot joli jokkoi. Joli jebo, seyangara pojjonto idu no poregi. Ei siyan dibbo agundoi joli jai. Siye purore dau goron. Ar kono kono orot tara debo manobe pujibatte, ole onnole 500 bojor, ole onnole 1000 bojor tara odhittan guri ragan. Te odhisthan guri ragan, bile hiyegan manje pujine puji, dorson lab gurine guri, chitto prosonno gurine, huji gurine, jahate tara lub dej muhore homi paron, dugottun mukto oide, hetuo guri paron. Hono hono jone sannye guri ragan. Te se karone olode, ei orohot, te iyot tomar je mitte dharona, ei joto bodare hure hure ejede. Se manuchchun ekkena dori duroi ragene rage, amare ekkena hobor di diye, te thagure hole hi, se mitte, dhormor nije hodagani, ba dayoge hole sigunore ekkena ragene rage amare hobor dile, ami je hono poroware hobor pade bude jedin hobor ebong, sedin oi je poristiti judi gom thai, 10 dino bidire sibe ami par gorebong, se manuccho. 10 dino bidire par gorebong, tare ami ja hobar lak ami sidu hobong goi. Te senotte, se pagra manucchun noi tumi eto je olo jolo. Te sen ki diye? Jemon Bonobhante, Square Hospital-ottun jekke, setta 15 minute diye. Doctor-uniye medical-ottun pogodan guri dile bhante mojje bilinei. Senor moddhe onek manje hodonne Bonobhante jeda age. Te bhante o hamakkai jeda obo. Bhante olode abar odo sol locche de. E sanye hodon. Thailand-ottun mobile-e pade dedon. Bonobhante ek maj pore jeda obo. Senotte tara olo jolo. Orohot bhikkhuye bile pade dilo Thailand-ottun. Siyen loi manuj onek olo jolo. More pojjonto hodonne bhante Subhacche pojjonto ama loge ejede, Subhacche hotte bhante mo mote hoide, bhante ejo no more hor, sol locche de hor, opomane hor, manucchuno opomane sol locche de. Te Subhacchere sot koi dilungi, Subhaj, ei sroddha age, tottun beder seder, gyan ekkena hom age. Bonobhante mojjene no more, Bonobhante jeda age ne, ne, se matro dijone hor pedi ami. Pirithibir moddhe. Honna hobor pai, Bonobhante hobor pai, Joga Siddhi Bhante hobor pai de. Ar keu hono hobor no pai bagan. Ei hodabo hoi duong, hoi dine te Subhacche bujje. Te oi, tole bhante ferot no obo ar, te bujje. Ei jen siyen hoi dilo, Thailand-ottun, orohot bhikkhu judiyo ba than, te tara, te legi ne legi, orohote gal madi no paron. Te hitte tara sen legile Bonobhante ek maj pore jeda obo. Orohot bhikkhu judiyo ba than, orohote no legon siyen. Tara siyen lekkonne olode, onno ando, moitrigoto, jara nahi sonnasi agon ba sonnasi no ole, jattun moitri poripunno agon, dayok sanye dayoge, tara lekkon. Sen legine itte pade donne, Bonobhante mori ne mori, manuj hoda sa oi jiyon doi. Dahara boinne mori paron manuj. Attohotta gurinei, mono dugi. Ei je mono dugottun jo ajer pebatte, otta santona mulok. Bhante, tomare ek maje jeda obo. Ei sen hoi donne siyen, siyen bujo poribo do. Ino je lekkiye, ei siyen mobile di je pade diye, te iyo hobor pai, Bonobhante jeda no obo. Hitte oye manjore santona dibatte. Bujjo do hodagan. Ei siyen ene lekkon, thik age. Siyen hintu mui bujjong. Siyen olode manjore abar do santona no hanibatte manuj. Bhantere ami ferot pebong. Ui sigon guro puo, ei, jiyan pai buluk suluk dinei di maboi bujoi para. Ei sanye bujiyonne, oggen oi, oggenore. Sei karone olode iyen je tomare ei nana puruar hoda ejer. Te se hodagani, gile uje pani loi suddho goro gor. Ahajo bai no puribo, se anye hoda suniliye. Jogon togon tumi senore tyag goribiye, senore tumi grohon no goribiye. Joga Siddhi Bhante ingri hor, Bonobhante ingri hor, tar, Bangladeshot anye oye, se bul hodagani jak tumi mone no gojjo. Te ei je te tumi Bonobhantere jiyen aro sul habi diban, nok habi diban, jiyen jatte gal matte hoda. Te Bonobhantere ekka sul habi di pelong, lamba oye sulo. Hi lab olo? Bonobhante je dada hoda nitto sul habi de pore, nok habi de pore. Tahole manjor hi mongol oye, mor ekka hoi so ebot. Te judi Bonobhante niti adorsho no palele hi mongol oye? Ar sul dari habi no dile hi mongol oye? Senor moddhe dehoganor moddhe tar manobor ayu mui jen hobor pang. Kolyan Mitra Bonobhantettun 89 Ingreji mui jen bangi loiyong tattun. Bhante hoi bojor porjonto manobor ayu age jonmo hoite? Bhante hoite de mor manobor ayu matro 85 bojor. Bangi no hoi, daronai bujjonge mui. He bari ole 85 bojor bhanter manobor ayu. Tahole 93 bojor, bej din hoi ghonta bacche Bonobhante. Uban olode, te mukto oinei, poran bolai jekke hujuli gurinei prarthona goron, bhanteyo chesta gocche, hono balu bojor, hajar bojor hono thei parene, poran bolaire hono ekkena uddar guri nibar, pottan hono degei di parene. Ei ayu sanskar bareniye bare, ei hono rokom subo hodok, 8 bojor obode, 93 bojor ole 8 bojor, bej din hoi ghonta te bajuri pacche bhante. Ei se karone olode, ei bhante jotokkon porjonto tumi soyog no deleyo, Bonobhante jotokkon manobor ayu loi elo, sekke khaddo poran bolar ubohar otte, orohot ole tara bhat no han, pani no han, poran bolare ekmatro ole tara ubohar guri otte punyo onumodon. Orohote judi dehoganore rokkatte hiju bhat khai, jara idukko orohotore bhat dan di paribak, tara jorma jormantore tara dhoni hule jebak. Trishna hoyo, ei giri oi paribakko daru habelle, sibor, biyat, ei jenotte onumodon, poran bolar sugotte olode orohote te baji dibatte noi, suk santi iyan tar bari bette te no goribo, poran bolare hana. Sekke bhante hiju khaddo, hiju porimana, hiju barinei hedo, sekke bhante, beboharik bhabe hana. Jedinne bhante dibbo ayu odistan guri, sekke hiyegan hengeda elo bhante, oditto hengeda elo. Te jedinne manobor ayu pureye dibbor ayu te odistan gocche, se hoitte bhanter angur ikko, dibe angur sabele 24 ghonta porjonto hono haddo te no hedo ar bono bhante. More Indragupto bhikkhu hoye de siyen. Te bhante hiyegan ekkore sababik, ottun osababik kena hiyegan hiju delle oye, hiju pokta oye. Ei sen olode hi de, odistan gorana loge loge debogone dibbo shokti, dibbo vitamin dinedi bhantere sastogan pire donne ei matro. Te sen hoitte orohot ole tara poktayo no on, orohot ole tara hengedayo no on. Orohot poktayo noi, hengedayo noi, orohot olode harole soman somano noi, harottun dangoro noi, harottun sigono noi, harole soman somano noi. Tare hoide orohot. Orohot olode uttom, orohot olode sreshto, orohot olode begottun bej pondit, begottun bej gyani, moha gyani. Orthat hodai no dore settoman porjonto gyani, settoman porjonto uttom. Ei sitte olode iyeni, olode nana huruare nana hoda hobak ki, bhantere je bachchubot bora oye, te se bachchubot jiyen doctore Thailandottun enne manje boriyonni, siyen olode doctoro mote je darugani duon ana, seni bijjena, seni bijede jeni tara darugani duon, sombhoboto dole pijon no gorong, current thebo parapang aro bachchubot, sombhoboto current thei pare. Sile 50 bojoror age huli paribo no paribo, pijon no gorong, sombhob huli no paribo bachchubo. Tahole hudu sul habi dibi, hudu dari habi dibi suot? Ei je bachchubot tara chemical dinei di toyon, 50 bojor porjonto thibo bilinei doctore hoi duon. 50 bojor porendi aro tara sinte bhabona gurinei guri aro nahi aro bare dibar settoman tarattun shokti age. Ei bhante dehogan je obostha deho te gocche, sebabe poja pai no nigilibo, dole dale thebo, judi alga boiyer no some. Ei sanye onne rageyon, te senne olode gal matte hoda, jara sanye hoda hobak, ei dejot, o dejot hobak, manjore chitto jaguluk guri dibak. Tara kintu jormon jormantore tara preto hule jebak, iyen ekku monot rageyo. Te tumi se hodagani sunileyo sibere jogon togon hoba, proman hi age, tor nam gram hi, apadoto iyen proman guri porjonto, te tenga puje hudukko an bek tenga pujeun hari loba, se tenga pujeun hari loinei loi tare bani doba. Bani ne bani, tenga judi tattun 10,000 tan, proti daily hudukko hai tenga, ta tenga une tare bhat habeba, bani doba. Te ama indi hobo diye Bangladeshot. Oi ne noi sotto mitte jajai goribi. Te judi siyen judi proman oi di oi, tare ek budi 100 500 tenga do tare puroskar dibi, 50,000. Ar judi proman no pai, oi tumi loi tare ja deba. Ekkore oi tumi loi ja deba tare. Ei, sogol prani sugi ok, sogol prani sugi ok, tare 100 pujo dibe de, bottat bure buro. Ei se janye mitte dritti manuj, di ekjon judi sanye onne bottat bure judi jagra han, sanye gal no madibe ki ar. Ye hoi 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 sari baron Changma hoda. Hoi hoi muakkeng padi padi punakkeng. E hoi hoi muakkeng oyonne manuccho runi. Se hodagani loi tomar aro hoto sikkito manuj, hoto mani sormani manuj, hoto ulo jolo oi thago, seni olode noi de hoda seni. Sekke Buddho mote olode je hoda hole, sen ok Bonobhante sur lamba, ok Jogasiddhi Bhante roile theng lamba, sen noi tomar je tomar ai borgo nor, unnoti nor, projoba dadon no utton, tumi siloban oi no paror. Tahole se hodagan noi sinte gorana lab noi hoyede Buddho. Tobe seni bitorkore ucched guribatte je hobor pai, tattun pijor gorana usit, chittore sonchol noi. Se pijor gorana usit, kintu je manuccho obo gisi bere ragana usit, hamakkai ragana usit. Senotte, hille do ekkena hoi dong buo, dhormo dijjo idu jekke helicopter hinelli Bonobhantere ane, ami hobor pei Bonobhantere, jemon Boro Panchuri dile hoyede aro, sen suni sunyone no suni hijeni, Boro Panchuri, sidu sunyo, hoye bili, Boro Panchuri pijor gottum guri pellonge. Tobe proman no gocchonne je hona usit noi, tobe hong upoma. Hoyede bili, Bonobhante jekke 97 Ingrejit bhikkhu habiyon Bonobhantere. Te bile gado bidire thedo dhormo dijjo. Gado bidire thedo tumi sunyo ne no suno hoi no parim, tobe ye manjottun suno hoda. Te dijone promano don noi more. Dhormo dijjo moi do dega no hine pijor gori no parong. Bonobhante bile hono doctore daru habinne bile hono jone bore no ejon, bhante bile mori jebar oye. Ani degoi sorgo puri de, ani degoi sorgo puri diye. Te bile gado bidire elo. Te ine bile daru habelo, pani bori habelo, te bile bhante gom oye. Jat gal matte hoda seni olode. Sekke te olode Bondo Ajjonondor loge Pagra berai para beratte sromon elo sekke. Mui elunge Bagesuri, Bonobhantere Malsuri, bhikkhu no aban. Bhikkhu hoyonne siyen olode ei se hoitte omongol oi jiye hoide. Changma Buddho jat, onyo onyo Buddho jadot. Bonobhante Hagrasuri diye guri pangode jette Malsuri decche, sittun Bagesuri ebar hoda elo. Torun miline ekko nam manuccho, ekko morot po peye, morot pobo Bonobhante idu nine bhante nang bojei dede Nalok. Orthat dhoni manjor nang bojei di. Buddhor sijjo elode Nalok Sthobir, 87 koti dhon. Pele ine te probijje oye, bikke gurine guri di din te ban no pai Nalok Sthobire. Ban no pai, gorib manjo puo bili mone guri manje ban no donne, heye dokkan dol nei di. Buddho hoi dine bat peye, okkore sombida oro hoi jiyegoi se Nalok. Ei je nalogo bap turuniyan, pejarit saguri gotto te, maj chajot saguri gore. Ei te moge bonuk kuju bolle bejodon noi. Ei bonuk kuju bolle hini ne hini, jekke suli eru bande haja era huju bolle haide sen hotte. Ei jiyan kukudoi, tuo se biyakkol je torune hi gocche, suri loi udi, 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 udi diye. Ei jen Bonobhante sijjo ikko bhante. Bonobhante sijjo gili rangocche goi, te ekkore pidoi jiye goi. Tare jogon togon medicalot bhotti guri dine doctore, e oguledi dai tare honorom bajeyon. Tai sibere. Bhante gili no tangore, modo de ekko jaga borat guri ulle ucche goi, bhanter ei gal mo huli elo. Sottun dhori gari dudi, Hagarasuri niliyak, Hagarasuri nineni, thik no, sottun Bagejuri aniliyak. Bagejuri prai 3ta baji jeyegoi, bej baji jeye. Sombhoboto se 4:30, 5ta bajje, sombhob. Gori no jang sekke hije ecche, birat gal mo hulle bhantere niliyak. Te janilek doctore daru habelak, te Changma daru habe selo. Hono bage bhante sukkon dega no jai. Dega no jai, belle hije ecche gurinei. E land phone phone guri guri oi, sekke ama Bono Biharo board no elo. Jela porisodottun board ekkan anine jai board, ei je board tanne benne poronne bhantere ni olo. E nineni doctore sikitse guri bhante aroggo oide. Hon dhormo diccho gom gorette seni? Seni jat gal matte hoda olode, bujjo hodagan? Ei je hodo chesta Bimalananda bhikkhu age ejo, se sombhoboto Jurosurittun. Se bhikkhu boi. Ei jack board-ot tulinei se Bimalananda aro hoyekjone bhantere aja gurinei tara anyon. Ui jack board tubonot paillai do. Aja gurinei di tinjon bhikkhu tara anyon. Ei Bimalananda dagi. Ei se hoite Bonobhante hono Bono Biharor gire baire pojjonto te no jai. Ei sittun dhurinei ei bhanter hanani oi gele goi hal, sokkun oi gelakkoi ekkore hua, attengani osol oi gele goi. Sei jagat Bonobhantere solar ode, medra madi laille janyen, osubide, sanye osubide oi jiye bhantere. Hon ajane golle tumi, te hoi biline helicopter hinine Bonobhantere ani de, sini jat gal matte, sette gal madana ekkan jogar tai. Ei yeni ekkan jogar je, sette ranga botte gal mada duk, ortat bej bejot tumi gal mada duk. Ekka jodi gop de, hamakkai goppo hene buji paribe de, mare ma, ecche, undi podedi adi jade ekko hebuk dekkonge. Hebukko ekkore somut oi hole. Sen gecche bicche no gore de hoda noi. Ho, ho, gom ikko hebuk somut oi ni. Noi hebuk oi gocche para oi pare. Oi ne noi je, bari dangor ole hebuk, heduli hebuk noi gocche para oi pare. Oni je somut oi di. Ui je bicche no gocche hoda. Ekko rada hurobo dekkonge, rada hurobo bap re bap. Ekkore rada hurobo puro puri je gori jiyonge 150 keji obo parapang gottal bade mabili. Seno jat gal matte hoda. E Bonobhantere ani, Bonobhantere gom gocchong, jat gal matte hoda seniyo. Seniye aro iyen Bonobhantere sulu diyer. No udiri iyen jat gal matte hoda, tara peredo hule jebak. Te peredo hule tara sini mone goronde, sini hole tara nak dangor, se goppogun, te tara iyo hobor pan sini sullari no udette. Sini hitte gottonne, manob jibonan te gom no pan, manob jibonan naj gurinei, norogot, peredo hule jebatte hudda hoyede tattun. Ei buccho hodagan, te se hodagani tumi bicchej no goccho. Ar bicchej golle duk peba. Te tumi gile uje pani loi suddo ona. Ei je huro sugor loi bur parinei suddo ona. Ekmatro tumi olode ei, bah, 38 olo tapmatra. 38 bari utti. Te ikkine olode sei karone te tumi olode ki, ei Mongol Sutro do tumi suno, Mongol Sutro doge judi soli parile, te hono osubide noi. Ei Mongol Sutro doge duniya songsarot joto puror omongol age, Mongol Sutro doge je solibo, je achoron goribo, tai prithibir moddhe joto puror debo manobor mongol age, senotte uttom mongol, senotte sumongol nei ar. Te asebana ca balanang panditanang ca sebana, ekka ekka guri hoi dimmi. Siyen olode murkho byokti seba gorana usit noi, pagara, murkho, ogyan, mittebadi, te mittiya, ei mittebadi, sottobadi hene proman peba. Kormei murkher lokkon, kormei ponditer lokkon. Jibe nahi gom ham gore, ei kormo marfot, hoda batta loi, tenga poije, daniyo jinis, ghor bari, dhon sompotti, degree loi pondit hoi no pare. Pondit hoi pare ki loi? Kormei ponditer lokkon, kormei murkher lokkon. Ei jara nahi giritti gorot binoy niti heille hoi donge. Barobar niti je achoron goribo, te poncho banijjo no goribo, paccho sil palebo, alsi gori no thebo, tenga dinedi hara no hobo. Barobar niti je achoron goribo chesta goribo, tare hotte ponditer lokkon, sibe pondit. Je nahi barobar niti je hono jone bongo goribo, tare hotte murkho, ei murkher lokkon. Bujjo hodagan? Dhormo nam dinedi nijeyo no togai, no toge, pororeyo no togai, ei sibe hotte ponditer lokkon. Dhormo nam dinedi jiyan noi, te siyot ar ar hamani no gorer, hor no gorer, ei sibe hotte ek nombor murkher lokkon, ei sibe murkher lokkon, ei ponditer murkher lokkon, iya, kormei murkher lokkon, kormei ponditer lokkon, monot thebo hodagani. Dhormo marfot sinede manuj. Senotte tomattun binoy janana usit, sutro janana usit, obhidhormo janana usit. Siyen janile ei Juga Siddhi Bhantere tumi hoi palle hamakkai ibe oine noi. Ibe na pagra elo ibe yo aro. Na ibe amare thogebatte elo. Agedi no thogai. No thogak, na thogeyongi agedi eni. He? No thoga? Na solo. Ekkale je Changma hudumedi, Tongmugo hudumedi, ekka hudum oi kine. Na hudumo attane no thoga hoi. Te tumi hoi jo, jegun hudum noi. He? No thoga? Mui do te hudum hine. Te hudum oine ne hotte. Tahole no thogang o. Aro Tongtonge jadottun hoi jo jale, Tongtonge jadottun. He? Hunila? Na tui do Tongtonge? Hoi? No thogange, tui do Tongtonge jale. E jale, jale saribu. Karon titiyo pokko hoborette do, somada dede. Poille didiya, poille ar didiyo pokko no pare. Titiyo pokko, tahole no thogang. Hono bhobissote di thogem ni, sainyo dok degoni? Na, na, no thogem. No thogem me, no thogele patturu turu. Senotte olode, ei kormo loi tumi sinibede, bujjo? Te ekkine olo, asebana ca balanang panditanang sevana, tar ortho, ei murkho manjore seba gorana usit noi, jemon, ei je ekka guri hoi duo, nije tumi dukko por, dukko peleyo, olpo dami jinijot attora judi lo, nijottun doro lagibo, nijottun sokto lagibo. Ohi dego o saroti rajapoto dare, ei jen jekke Siddhartho hoi dego Sondogottun. Jemon tumi adi jor, tenga no lo piriye, anye gurinei, ekko judi sudonal lodi dhoille honodin tui rokka peda na, hara sudonal lo noromme. Judi aba olpo dami, hom dam, hom bokke baj, baj lo puribo, baj ba herek, thok didi jana asi. Oro do sibe hom dami, hintu tottun sokto gaccho. Ei nijottun jekke medra obo, nijottun doro moro lodi dora porede. Ei te sibe latro, sudonal, tottun bej medra. Habor loi thok didi honodin jei no paribi. Bujile do hodagan. Ei senotte olode, ei nije sedam banja ole uddor obatte nijottun ekkan sokto jinijot asroy loi pore, te mukti pai, ek. Aro ekkan olode, jemon, Debodotto, iye, Sondok. Sondok olode sangadik pondit, kintu olode tattun porogga nei. Siddhartho, buro manuccho yo no sini, Sondoge sine de, ta saroti boi, lodi boi. Te rugibo no sini er. Te sibe sine di, morabo no sini ar, sibe sine di, buro manjore sine dilo, bekkun te sine di. Ui sibe olode lodi. Ei se lodibor asroy jekke Siddhartho loye, Sondogo asroy, burobo otto bangi der, mora otto bangi der, pirillo otto bangi der. Ei seni jekke bangi diye, haje sibere thok dinedi Siddhartho age orohotto bol lab gocche, Sommok Sambuddho oye, lodibo asroy loinei loi. Ui hintu lodibo olpo dami, je lodi asroy lobo, sibe doro moro lagede, bujile do hodagan. Te indi guri no jei, undi guri ja. Te ei somotte olode, te tumiyo ei dukko por, tomattun ikko sokto doro moro ekko lodi asroy loi paronne chesta goro. Medra lodi lole oto noi. Bujile do hodagan. Tumi je apadoto sorgot jebar lokkon age, margo lab guribar tomattun ejo, ei songho bara ejo oi no dangoro. Tumi ejo songho bara, dhormo bara, ei Buddho bara ejo oi no paro tumi. Oi jekke no dangoro, tomar jibonanot ejo tomar bhaggo age, tomar dana age. Ejo tomattun sotgoti lab guribe, sari ubai jeba, tugi dagi je oborad goccho, mod heyo, jemon Jibon Hungoro bappo. Hodo dhormo dicche loi bile dega oye, hodo mohapurusso dega oye, je mod khai, Jibon Hungoro bappo. Goto baron muiyo decchong, tumi do nije hobor po. Eine daginei, no ai bile ar gom oye, ta milebo bottun sunyong. Sunyong, toile har mongol oye, mongol oye de Jibon Hungoro bappo. Oni hodagan. Te do more ek side thanda pani loi ban no degi do, Jibon Hungoro bappo, mor do ono lab noi. Lab oye de tar. Te ekkine judi te ja mod heye, onnai oporad gocche, honna gocche, Jibon Hungoro bappo noi. Tar trishnai gocche de, oggene gocche. Tahole ecchettun dhori mui poriborton oyong holo, tar trishna nei, modor trishna, oggenan nei ar. Tahole te ekkale na ekkale tattun sotgoti lab guri paribo. Jemon ecche anyon, ei pagol, pagol anyon, sagor pagol, ei je pagolunore deinei, te siyen ekkale na ekkale, te je sastiyan pa poribo, de dala, tumi judi abar no degor kormo sotto mote, jara hadon, yogale hosto padon, ekkale na ekkale tara niriyot jeinei je pagol buk tarattun eja poribo, osaiddo hosto. Ei sanye murkho manuj seba no gorana, murkho manuj, seba, judi pondit judi pa no jai, Buddho Dhormo Sangho, adamot ja bhikkhu sangho agon, pagra nagra nei proman pa oye, ei se unore dole dale seba jotton nei pujo na. Abar iye than je bhikkhu, siyen no tomare hoi dung. Ekkobare ei bhikkhu dhyan no gocche bhikkhu than. Te bhikkhu oinei ajibon dhyan guribar mone no hoi tarattun. Hitte mone no hoi? Ei jonom dhyan guribar mone no hoi. Hitte mone no hoi mui siyen siyonge. Iye de. Dhyan no gocche bhikkhu yo siloban than. Tarare pujile, tarare dan sroddha golle, tarare bhokti sroddha gurinei lalon palon golle birat punyo oi dayogor. Hiya? Otit jonmot judi je hono jonmor moddhe, bhobissotedi srabok songho judi ebar judi prarthona gocche thanne oi, orohot obar tarattun chitto utpotti no oi. Te tara sil palan, dhyan no goronne. Ei aro olek nolek dage paromi puron punno goron. Lega sige biline bekkune paj guri paren, paj guri no paren. Bekkun mukto obakke tai noi. Tara paromire ecche ekkena, helle ekkena punyo gotte, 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 punyo paromi egottor oine bobissote je trishna hoi, oide tara. Bujjo hodagan? Ei je itte jogodor moddhe pondit manuj, kayik songjom, bachonik songjom, manosik songjom, nijore upohar gore, porore no tobai, porore upohar gore, dukke manjore soman bhabe te doye gore, ei sanyen pondit jogodor moddhe pale durlob. Ei sanyen pondit seba gorana olode uttom mongol. Te protirup dejot jormo lo pailli. Uk uttom, nije mon jokka onne nije punyo hormo guri pare, mokko lalon palon guri pare, ghor bari manobor suk, manobor santi, manobor nirapotta loi thei pare. Ei Changma olode protirup dejot jormo oide tara ham no goron. Te protirup dejot ki loi jormo oi diye? Ponchosil palele, ma bap seba pujo goille, mokko palele, ar ki diye? Sonnasi, ere seba pujo goille, nijo dhormore nije goirob goille, bhumi dan dile, je hono madi dan dile, bihar mondirot ham goille, podo rega di dile, ei pani dan dile, ar buro burire seba pujo goille, gorib dukkore sahajjo sohojogita goille, joda dan dile, thengdi dan dile, lodi dan dile, sadi dan dile, ei somosto hal, pat bile, hat, palong dan dile, urede habor sugor, ei se somosto jinissani dan dile, dhoni hur protirup dejot jormo oi pare. Ei protirup dejot jormo ona dokkiyan uttom suk, sreshto suk ar nei, manobor suk. Se bade logottor gyan ekmatro bagi thai. Sottur logottor gyan porjonto oi pare, protirup dejot bosobas golle. Ei protirup dejot tumi age gocche pabor phole, nijo dhormore nije gorom no goro, sette oprotirup dejot jormo oi, tumi sangadik gurinei dukko por, oi ne no hodagani? Te dukko por, protirup dejot jodi jormo oda, edu birat birat medical thelun, pottani olode sona dokken dol oi gelun noi, bek dol oi gelun. Nijo jatottun raja, montri, dhoni, bekkani soyong sompurno poripunno thedo, tomar hono suk santir obab ar no thelun. Icche mote jemon more, mone hor tomattun di din ragebar. Oprotirup dej, jemon protirup dej judi odo, baluk din mui idu thedung, te osubide nei, protirup dej odo, dinno bile borsa mui idu dhoillungun, sidu protirup dej odo, Bangladesh. Tahole uboy pokke se pailong, ei oprotirup dejot mui etteyo hosto pang, jadeyo hosto pang, idu eleyo hosto pang. Ei oprotirup dejot nije nije bosobas gorana, poran bolare upohar gorana hub hosto. Te tumi bobissotedi onirban kal porjonto ecche ile orohot obar jekke tomattun dana nei. Mok poti gurinei ecche ile trishnare hoi guribar jekke kobalot nei, bhaggo nei, tahole tumi protirup dejot ejede tumi ham guri paronne chesta goro.